Тамада къарындашым Алим айтханнга къошарым джокъ, кертиси бла да. Миллетибизни, къуру бизни уа бютеу миллетлени бек эртдеден келген, кертиси бла да, тарихлеринден бириди джыр. Джырла айтылгъанла, бюгюннгюча да эртдеден айтылгъанла. Омар, кертиси бла да, бек бийик тауду. Аны башына алкъын адам минмезча, аллай тау. Омарны айтхан джырларында бютеу халкъыбызны тарихи болгъан аллай джырлары болгъан. Шёндю джарсыугъа аллай джырла джазылгъан да этмейле. Кертиси бла да, ма Музафар айтханлай, композиторла табыгъыз да, джангы джырла этигиз да. Кертиси бла да, ол болгъанын тута билсек да, Аллах. Сау, кеси джазса да боллукъ, эринип турмагъанлай. Бизге урушханлыкъгъа. Алайды да, кертиси бла да, ол эски джырланы, кертиси бла да, эсибизге тюшюрюп, миллетибизни юсюнден ариу сёзле бла джаш тёлюге келтире билсек, андан уллу байлыкъ джокъду деп мен да алай санайма. Аллах разы болсун.